Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹyẹ èèyàn mi, ọ̀dẹ̀ olùbí. Ohun tí mo mú wá fún yín lónìí ni ìdàgẹ̀rẹ̀ tí àwọn olóyìnbó ń pè ní gradient tàbí slope. Ẹ jẹ́ ká fi eléyìí ṣe àpẹẹrẹ. Wá ìdàgẹ̀rẹ̀ ìlà inú àyàjúwe ìsàlẹ̀ yìí. Àyàjúwe náà nìyí. Ìlà yìí ni èjìká y, ìlà yìí ni èjìká x. Ìlà àyàjúwe wa nìyí, èyí tí a fẹ́ wá ìdàgẹ̀rẹ̀ rẹ̀. Ohun tí a máa ṣe ni wípé a máa fa ìlà kan látorí èjìká x pẹ̀lú tó. Nígbà tá a bá ti kan ìlà àyàjúwe wa, a máa darí ìlà tó náà sí èjìká y. A máa pe ibi ní x ení, a máa pe ibi ní y ení. A tún máa lọ sí orí nọ́mbà míì tó bá wù wá lórí èjìká x. A tún máa fa ìlà tó títí tá a fi máa dé ara ìlà àyàjúwe wa. Nígbà tá a bá débẹ̀, a máa darí ìlà tó yìí lọ sí ara èjìká y. Ẹ jẹ́ ká pe bí ní x èjì, ká pe bí ní y èjì. Àgbékalẹ̀ fún wíwá ìdàgẹ̀rẹ̀ ní ìdàgẹ̀rẹ̀ dọ́gba sí ìyàtọ̀ y lórí ìyàtọ̀ x, léyìí tó dọ́gba sí y èjì àyọkúrò y ení lórí x èjì àyọkúrò x ení. Tí a bá wọnú àyàjúwe wa, kí ni y èjì jẹ́? Ó jẹ́ àrún. Ẹ jẹ́ ká fi síbẹ̀, àrún. A ti fi àrún dípò y èjì. Kí ni y ení jẹ́? Y ení jẹ́, ó wà láàrin èjì àti ẹ̀ta. A rí i pé y ení ó ti kọjá èjì. Kódà ó ti kọjá ìlàjì láàrin èjì àti ẹ̀ta. A lè sọ pé y ení wà ní orí èjì jú àmì èje, èjì jú àmì èje lórí kí ni x èjì wa? X èjì wa jẹ́ ẹ̀rin. X ení wa jẹ́ ení. Nítorí náà, tá a bá mú àṣírò wa, àrún àyọkúrò èjì jú àmì èje dọ́gba sí èjì jú àmì ẹ̀ta lórí ẹ̀rin àyọkúrò ení ẹ̀ta. Lẹ́ẹ̀kan sí ká tún tẹ àṣírò wa, èjì jú àmì ẹ̀ta pínpín pẹ̀lú ẹ̀ta dọ́gba sí òdo jú àmì èje ẹ̀fà èje. Eléyìí ni ìdáhùn wa. Bí ìdáhùn wa yìí bá ṣe ga sí, náà ni ó túmọ̀ sí bí ìdàgẹ̀rẹ̀ wa bó ṣe pọ̀ sí. Bó ti mọ ló jẹ́ ìrànmọ́, ká tún máa fi re pàdé. Ó dìgbà.